Gwellian Lansdowne Davies, chi wedi prifweithredwr newydd mudiad meithrin. Pam ydych chi ati i drio am y swydd a beth ydych chi'n meddwl ydych chi'n cynnig i'r rôl? Wel, fel cynifer o bobl ar hyd y lled Cymru, mae gen i atgofion melys iawn o waith mudiad yn lleol i mi pan o'n i yn tyfu fyny ym Mangor a cofio mam yn gwirfoddoli efo'r ysgol feithrin lleol. Felly dwi'n ymwybodol iawn o pa mor bwysig ydy gwaith y mudiad meithrin mewn cymunedau ar hyd a lled Cymru, ac felly mae'n fraint ac yn anrhydedd cael bod yn gwneud fy rhan dros y mudiad, dros y cyfnod nesaf. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gael ymgymryd ar ôl. Be ydych gweledigaeth chi ar gyfer y mudiad felly a beth ydych chi'n gobeithio gyflawni ar y cychwyn? Wel, mae yna seiliau cadarn wedi cael ei gosod dros y cyfnod diwetha dan reolaeth Hywel Jones, sef y prifweithredwr presennol. Dwi'n meddwl fod yna le i ni fod yn ehangu darpariaethau'r mudiad o safbwynt hyfforddi, a ni ddim siŵr fod cyfleoedd y mudiad yn cael eu cynnig i blant ar hyd a lled Cymru beth bynnag ydy iaith y teulu, beth bynnag ydy cefndir nhw. Oherwydd o safbwynt yr agenda trechu tlodi ac osgoi deithrio cymdeithasol, mae'n neud yn siŵr fod pob plentyn yn cael y cyfle i addysg a gofal blynyddoedd cynnar drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhan holl bwysig o gynhadaeth y mudiad, gan mae'r mudiad ydy y prif ddarparwr o safbwynt addysg a gofal blynyddoedd cynnar cyfrwng Cymraeg. Os gennych chi syniad eto sut ydych chi'n mynd i weithio gyda'ch swyddogion datblygu a staff eraill i ehangu'r darpariaeth Gymraeg na mewn meithrin fydd? Mae'r mudiad meithrin yn fudiad enfawr ac yn ddibynnol ar staff, ar wirfoddolwyr, ar bobl ar llawr gwlad i fod yn cynnal gwahanol darpariaethau, bod heini yn feithrin feidd, yn gylchoedd, yn holl weithgareddau'r mudiad. Felly, yr hyn sydd yn bwysig i mi yn y cyfnod cychwynnol fydd mynd allan i gwrdd â phobl ar lawr gwlad, dod i nabod y mudiad, dod i nabod y sawl sydd yn gwirfoddoli ac yn gweithio i'r mudiad, ac felly mae hynny yn mynd i olygu dipyn o deithio o fôn i ddynwy, ond mae hynny yn gwbl anochel wrth gwrs o nabod natur amlweddog a chenedlaethol y mudiad. Dach chi'ch hun yn riant i ddau o blant ifanc, sut ydych chi'n meddwl bod hynna'n profiad yna mynd i helpu chi yn y swydd newydd? Wel, dwi'n gobeithio bod o'n golygu bod ni'n deall beth ydy'r her o fod yn magu plant a hefyd o fod mewn swydd. Ond hefyd oherwydd mod i'n deall beth ydy pwysigrwydd y cylch i'n pentre ni. Da ni'n lwcus iawn o fod wedi cael cylch ti a fi dim ond mis yn ôl yn agor yn Llanerfil, a mae'n braf gweld y plant bach i gyd wrth i bodda yn canu ac yn peintio ac yn gwneud bob math o ddrygioni. A hynny drwy gyfrwng y Gymraeg, oherwydd yn y pentre ni mae mwyafrif y plant sydd yn dod i'r cylch ti a fi o gefndiroedd di-Gymraeg, lle mae rhieni yn siarad Saesneg yn y cartra, ac felly mae'n braf gweld y plant yna'n cael y cyfle i gael gofal ac addysg cyfrwng Cymraeg o'r cychwyn cyntaf. Dach chi'n elynu Hywel Jones ar ôl bron 20 mlynedd yn y swydd iddo fo, faint o her fydd hynna? Mae'n her wrth gwrs i fod yma Hywel wedi cyflawni gwaith gwych dros y 20 diwetha, a dwi'n edrych ymlaen i fod cydweithio efo fo. Fyddai'n ffodus o gael ei gysgodi o am gyfnod o fis ar y dechrau. Dwi'n siŵr y bydd hynny'n fanteisiol iawn i mi gael dod i nabod y mudiad yn well, nabod y bobl, a dwi'n siŵr y bydd Hywel yn hapus i fi fod yn codi'r ffôn os ydw i angen ei gyngor o maes o law, neu dwi'n gobeithio felly beth bynnag. Gwellian Lansdowne Davies, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.